Hunto cu mi sigur mi tin ex-minister Otmar Oduber, dos biaha minister, ta tin cartera di turismo y tambe un biaha nos ta bisa di infra. Otmar, un feliz dia. Otmar, manera bo sa tin un situacion andando, tin un grupo cu ta contra, ta bisa no more hotels, nan ta vocifera no more hotels. Como ex-minister di turismo, kico bo ke reacciona riba esaki? Bon, prome cu tur cos, danki Leo pa e entrevista aki. Mi ta kere ta bon pa tin informacion corecto ta wordo duna. Mi ta comprende cu tin un grupo cu ta preocupa, pasobra pa hopi aña ta tin e preocupacion aki na Aruba. Mi ta nan derecho tambe pa por expresa esaki. Pero e realidad ta cu desde 2018, december 18, 2018 pa ta exacto, un landsbesluit a wordo firma door di señor Gobernador y mi persona e tempo ey como Minister di Infrastructura, caminda cu a base di loke nos a realisa e tempo ey, cu tin mas cu 7000 kambernan di hotel y condominium cu a wordo otorga na tereno, cu nos a dicidi di para esaki mediante di e landsbesluit aki cu ta a base di loke nos yama LROI, cu ta e Landsverordening Ruimtelijke Ontwikkeling akinan na Aruba. Kende mi ta kere ta bon pa e informacion aki ta eyfo pa tur hende realisa cu ya caba for di 4 aña pasa, 5 aña pasa, no por otorga mas tereno pa loke ta trata no solamente hotel, pero tambe condominium y apartamentonan, paso cierto momento e fenomeno a bira cu hendenan tabata traha condominiumnan pa bende cu hendenan pafó di Aruba na prijsnan halto, pero e personanan ey ta keda dos, tres siman na Aruba y e resto di aña ta opera e condominium aki mesco cu hotel. Anto den e e voorbereidingsbesluit aki di 2018 nos a para tur e fenomenonan aki. Dus Otmar, si mi comprende bon, dus e ultimo cu a ser duna eigenlijk ta secrets. Esey ta corecto. Tempo nos a pasa e e voorbereidingsbesluit aki, tabata practicamente cu a pone un stop completo pa tur loke ta trata terenonan den parti nort y central di Aruba. A haci un excepcion, no solamente riba e e landsverordening of e landsbesluit aki, pero tambe riba e e landsverordening di loke ta trata all inclusive, cu nos a bisa cu pa San Nicolas, pa por crea un desaroyo caminda cu no tin nada na e momentonan aki, a duna un excepcion pa un hotel all inclusive ainda na San Nicolas, pasobra awor aki, as we speak, for di 2017 tambe caba tin un ley cu ta prohibi all inclusive na Aruba, pa nos por a evita cu hotelnan na Aruba ta worde cumpra door di otro cadenanan cu ke opera esaki como all inclusive. Awor Otmar, e pregunta ta lo siguiente, bo mes como persona, señor Oduber, bo ta di acuerdo pa tin mas hotel? Wak, nos ta biba di turismo. Nos ta biba di turismo como e persona cu a carga e cartera di turismo den den parlamento 8 aña largo prome cu esey mi tabata presidi e comisionnan di turismo, m'a studia turismo. Aruba no tin un otro ingreso na e momentonan aki cu ta turismo. Esey no ke men cu nos mester abusa di dje, nos mester prepare bon. P'esey nos a bin cu leynan cu no tin den e region aki. Ley contra all inclusive no ta existi den e region aki. Apesar di ku tin hopi isla ta tuma e over awor aki, otro kamindanan no ta prohibiendo mas konstrukshon di hotel. Nos a bisa nos ke limitá esaki, bo tin ku sigui krese poko poko, kontrolá, bo mester, pasobra ora bo krese bo tin ku trese hendenan djafó pa traha, pasobra nos no tin sufisiente hende pa traha na Aruba, pero e realidat ta ku si bo no sigui krese den turismo, tanto den kalidat komo den kantidat, sierto momento bo ekonomia ta stagna, mientras ku Factornan internacional, nos ta wete awor aki na manera gasolin, manera prijs di combustibel, di carga, etc. Ta sigui crece y si abo keda pega na loke bo tin na turismo, nunca bo por sali y cubri e economia cu bo ta busca pa bo pa bo pais pa por bay dilanti. Net einan mi kier a bay yega cu bo Oduber pasobra si nos bin cu mas hotel esey ki mester nos tin busca mas trahador y manera bo sa na Aruba nos trahadornan nos ta limita pa nos a bisa opera mas hotel entonces nos nos ta Nos por carga mas hende djafó pa por bin laborá? Nos mester carga mas hende. Por ta bon ta bai un politico pa bis'ele pasobra popularmente hende ta bisa no, nos no ke mas hende na Aruba. Nos mester di dje. Ma cabi scucha un discusion cu tin of un un conferencia cu tabatin di nos grandinan cu cu Minister Ursell Arends a a organisa y e unico manera cu nos por duna nos grandinan un miho biba ta door di trece hobennan, hendenan mas yong bin drenta den e industria di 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 labor akinan na Aruba. Pa por carga un azv, pa por carga un SV, etcetera, etcetera. Ke men, e no ta un discusion cu si Aruba por, Aruba mester, pero nos mester haci el organisa. Ma bisa tambe, prome cu nos yega na e punto ey di trece mas hende djafo, nos tin casi 15,000 hende indocumenta na Aruba. Hendenan cu ta trahando, yun ta bibando bou di un palo, yun ta, yun ta hortando, nos, danki Dios, nos, nos criminalidad ta hopi abou. Nos mester kuminsá legalisá e 15,000 hendenan aki na Aruba, pasobra nan ta trahando sin paga belasting, sin paga AZV, sin paga SVB. Ke e diskushon ta un diskushon un tiki mas amplio. Mi ta kere si, manera ku nos a tuma e desishon, no por bin na e momentonan aki mas hotel, sino sierto momento boutique hotelnan ku bo tin, i di otro banda. E redukshon, pa mi ta hopi duidelijk, e tempu ei na 2018, 2019 nos a negoshá pa redusí commitmentsnan ku a wòrdu hasí, dus terenonan ku a wòrdu duná. Mi ta hasi bo ta kòrda, pero banda di Surfside mes tabata di bin un hotel grandi di shete piso, otro banda di kaminda banda di aeropuerto na Caribe Club, loke tabata antes Caribe Club, tambe a wòrdu duná tereno pa bin e nan kamber, kuatshen kamber di hotel. Dilanti di Cheng's na San Nico, na, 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 na Noord tabatin un otro proyectonan di hotel. Nos a para esakinan, nos a stop nan e tempo ei y nos a reduci e otronan. Señor Oduber, e ultimo pregunta cu mi ke bay haci bo ta lo siguiente. Durante di bo maneho, abou di maneho di cartera di turismo y infra, bo a yega di haya bo confrontacion cu Aruba Bird Conservation, cu ta señor Greg Peterson? E lo a purba di Tabata tin asina hopi influencia den bo maneho? No, mi ta lamenta masha hopi mes awoki kon influencia ta hinka den gobierno, particularmente den e ministerio di medio ambiente, pasobra e ta destruyendo, e ta creando un antagonismo contra e pilar economico dje pais ki. Caminda cu 92% di nos economia ta depende dje indirectamente y directamente di djele. Na e momento cu un hende ta vocifera su opinion, su pensamento cu e no ke mas hotel, ta fine, mi por comprende esey. Pero ora bo ta kuminsá ataká invershonistanan ku ya kaba tin nan derecho, ku ya kaba tin nan vergunning, permisonan akinan na Aruba, mi ta kere e ora ei bo ta kreando un antagonismo bou dje komunidat di Aruba kontra turismo, kontra esunnan ku ta invirtiendo, siendo ku tin mekanismonan di kontrol sin ku bo mester akurí òf òf rekurí na e tipo di di gruponan aki ku pa pa motibu di nan pensamentu ta kere ku nan por influensiá tambe e bienestar di e komunidat en general. I mi ta kere esaki ta algu ku mester wòrdu pará, nos mester informá nos komunidat bon, tin leinan, tin areglonan, nos no por akapará mas hotel na e momentunan aki, tin leinan ku ta prohibí esaki, pero nos tin ku komprendé tambe ku tin un pasado di diesinku, binti aña ku terenonan a wòrdu duná kaba, nos tin ku deal ku nan, nos tin ku sigui negoshá, mi no tende niun hende papia riba esei, manera nos a redusié di 7000 pa 2000 kamber na aña 2018, 2019 ku nos a negoshá esaki, awor aki nos mester perkurá Pa e resto di 2000 i pikonan ei, nos por kontrol'é mas ku ta mihó posibel.